Jadi anggo hatana, ba tong do hata ni Tuhan i do nangkin na jinalomuna ate. Yakin do hami disi, peop hamu ma i, asa tahan hamu molo tung pe angka adong cobaan, tahan hamu manaon di rumah tangga i. Tuhan memberkati. Jadi dohononku ma dison, ito. Di ulos pambobok on, mambobok na uli, mambobok na denggan. Jadi disi asa anggiat ni ampinta nami tu Amanta na martua Debata. Tubuan laklak ho tubuan singkoru i dolok ni Purbatua. Tubuan anak ho tubuan boru. Donganta ma i di angka na saur matua. Na paduahon, disi lomak bulung ni silinjuang ate. Lomak so binaboaboan. Tung di dia pe laengku dohot ibotongku di pangarantoan, sai tong ma hamu dipaspas Tuhan. Jadi sahat ulos on tu ibotongku, paboa naung sahat resmi hami sude dongan sahuta nang hami hulahulam, nunga hujalo hami na gok sian hamu boru nami. Mauliate ma di Tuhanta, sai dipaspas ma parrumatanggaonmuna. Jadi amang pande nami, pasahat ulos pambobok ma hami tu boru nami, baen damang ma musik na hombar tusi. Hupasahat ma tu ho borungkon helangku. On ma baen holong ni tu boru hasiankon. Molo tung adong na hurang mambaen ni borungkon, anju ma helangku hahurangan ni borungkon. Sada ma rohamuna tu dolok tu toruan, ingot janjimuna di jolo ni Tuhan. Tung na so jadi sirang molo so sirang ni hamatean. Di ari na uli on, ari parbagason on, rap dohot helangki siadopanmi. Sai diramoti Tuhan i hamu da borungku, anggiat ma hatop dililit andormu. Hupasahat ma tu ho borungkon helangku, on ma baen holong ni tu boru hasiankon. Dohar do da tu parjujian da. Parmonang-monang. On ma amang, mandar hela. Boan ma tu kumpulan na denggan, angka tu paradaton. Damang, tandok. Sai anggiat ma donganmu na saur matua on, borungkon. Tandok. Denggan ajar-ajari imana, poda-podai imana da. Unang tandok di ahu imana dibaen ho. Dohar do i. Ahu bereng nama sai halan. Dibuat tu parjujian. Holan na dapotan. Mandar ni dainang i.